Yén biasané parkir kéweh, dini langsung cis. Taén lah mobilé nginep di hotél. Iraga makemit di pura. Sombongan mobilé malam hari. Kadén ci cang babi asap. Liak barak. Murah, Nyén. Udah gondrong. Iya, murah, Ji. Jeneng ceritain belék kan murah, Ji. Suksma, Bapak Penabuh. Mapalu né jani seni malam hari niki di Art Center pembukaan PKB, niki pembukaan Pesta Kesenian Barong. Artiné seni di Bali sing kal ilang. Covid ilang, seni maju. Tiang tuni nyarengin masih PKB, tapi di depan TV. Nah, PKB masih pang kuala bareng. Tapi hari niki parade nih. Jani ba parade liak. Yén ngomongang gumi dini sing taén sepi. Parkir kan di hotél. Amat sugih Ida Betara nang hotél. Yén biasané parkir kéweh, dini langsung cis. Taén lah mobilé nginep di hotél. Iraga makemit di pura. Sombongan mobilé malam hari. Tapi itulah penghargaan, asal ba ngomongang seni bisa bersikap dan bisa berlaku, inilah ciri dan identitas iraga di Bali. Yang gue berpikir nih, dan genep kasus tamu malalung tuni jumah, tamu menék nyan bingin. Bin ada tamu nganggé daun bingin loh. Iraga cak ruwet, bukan kesalahan tamu nih, nih bu ané nyandang pikir nih. Ini kesalahan kita, apa ya kuang iraga nih? Yang perlu pikirin sebenarnya. Karena iraga saudari raya, oh, mulai ada kemenangan Dharma melawan Adharma, konen pegat kemenangan di Dharma, suba ada bin Adharma teka, tamu menék punyan bingin. Yang berpikir nih, Pidan hari rayané yén ngomongang hari raya 6 bulan cepok teka. Jani setiap hari hari raya. Beli baju. Pidan di Galung agén beli baju, jani setiap hari COD. Paket teka paket. Bin parfum teka, bin baju teka, bin sandal teka, bin kurnan teka, bin mitra teka. COD jani. Yén pidan ngalih kurenan dan berpikir nyuling apa suling di samping tembok itu. Ledet menék asal mampakan jendélané berarti ada di kamaré. Eh, nyuling bujuh bunguté. Kéné apa beli? Oh, menyak kurenané teka. Bapané teka ya basuhan anggon ngampok. Wah. Budi cai. Jani lén uli jumah. Asik. Bisa jeneng kurenan sing tawang karena liu, foto profil jani saru. Di foto profilné jegég mulus, cara hot mix muané. Mara tolih asliné geladak. Jerawatné pawai. Yang ibuan menepuk cewek kéto, nyén kadén ngechat, hai bisa ngap kéto ya. Tolih masih pun jegég, hai kakek. Dari mana? Oh, malu gék. Dari tolih, oh, jegég nih, oh, alis nih kéngkén dia punya nyuh. Srining, srining, srining gitu tuh. Tunduné antik, misi pelak kocokan. Ning pelak kocokan misi tato kekupu, katak, gitu. Naga, itu pelak kocokan tuh. Eh, kéné buat ya, misi makanya mungkin misi apa, matané misi kerap-kelip tuh. Terus lampu-lampu di diskotik. Mara ketemuan, ajak ketemuan, nih, cara barong landung tuh. Nah, jani tipuan kamera atau apapun bisa menipu, jangankan kamera, spiritual pun banyak yang menipu. Makanya iraga harus hati-hati di Bali. Seni harus teka, generasi muda harus paga. Ada jani di Bali niki nak repot. Dan seni tidak bisa diseragamkan, itulah sebuah identitas Bali yang sesungguhnya. Jangan pernah menyeragamkan seni, karena seni memiliki sebuah ciri dan identitas. Bangsa patuh ya nih, Rangda patuh Rangda. Sing ada. Nah, iraga nih melen-melenan, kurenané jumah ajak kurenan timpalé melenan, potongané patuh, goyangannya beda. Goyangan bungutné maksudnya. Yén kurenan timpalé ajak makan kéné. Yén kurenan jumah lén. Milah makaplak kocak di bungutné. Adéng-adéngin lama lek adinya, oh, enak dia, enak. Uli cara makan beda tuh. Cara majalan beda, padahal bentuk patuh. Batis patuh. Bangkiang mirip, nyonyo lambih. Ané besik majalan kéné. Ah, milah. Katengah epot kesengawan santungan jit. Yén kurenané lén milah lah. Jek pawai jitné. Uli ngomong beda tuh, uli ngomong beda, padahal gumi patuh. Ngoyong di Bali. Ngajak nak Kupang beda. Di luar daerah beda. Uli ngajak luar daerah, ciri tubuh membedakan. Rambut membedakan. Dina di Bali ngomong, "Uli ja." Rambutnya ikal. Nyama uli Kupang aja. "Eh, kita dari mana toh?" Rambut keriting. Wajar berbeda. Iraga di Bali bentuk bok patuh. Jeneng mirip. Postur tubuh patuh. Ngomong melenan. Ngajak nak uling Karangasem, lén ngomong. Dagang saking apa niki? Tapi juga kadang niki. Tapi sebenarnya ada hati. Ngajak nyama uling Klungkung, bin melenan, beh, Calonarang ini rame. Dia ngajak nyama uling di Bangli, lén. Jujur nih. Apa kali orang itu? Ngajak nyama di Gianyar, bahasa Inggris aja ke wai, jen mai. Mai, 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 betawang bulan Juni, mai, masih. Mai, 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 Calonarang, dai. Jadi ngomongan Gianyar nih, bakau nih, Badung, Mamal, bakau nih, di Mamal, ini. Dia pengap, gitu. Mereka yang di bukan mau. Dia pengap, Calonarang. Wih, Calonarang. Iya, di kengetan. Udah ngerung. Mulai, oh, nggon di mulai ketemu. Sambil ngenar sate ngerumuk di bini. Mungkin ini aja beda, bin selat labah kan mau melenan bahasanya. Nyak ngomong di Tabanan, bin solehan. Jodoh, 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 jodoh. Keliak itu. Ada jumah cang kéto, sedang ngoto magenep kéto, langsung sugih. Wadah beliang. Lembu beliang. Kirima lantas ke Ceko mau. Kadén cicang babi asap. Keliak barak. Lagut san jeneng cangé cara kucit ini, coba babi asap pada sini. Mana matiang lampuné? Ratu Pakulun Paduka Betara sané malinggih mriki ring Pura Dalem. Wénten manusa jelek selem. Madan I Gondrong. Idup pangci lampu. Itu apa ngena jeneng cangé? Makanya raga ngomongang Bali ini begitu indah, makanya mari kita pertahankanlah Bali ini. Apa dasarnya? Apa bentengne? Agama, adat, seni, lan budaya. Kaping dua, iraga melajah di buku, yén sing dua, yén sing bisa ngutur ngajak nak tua, belog. Nak tua pidan ngorin, sing perlu ci dua, yang penting ci ngerti. Apa gitu. Makanya nak mangku-mangku pidan nak sederhana, kéné nyén gaé, betarané kéné, waduh, ubah bin. Iraga ni hidup di zaman modern tapi beragama primitif. Seken to. Masegeh nu nganggon. Uyah bawang jaé. Ngudiang sing cap jaé anggon. Nu ben arak berem, ngudiang sing Red Label anggon. Iraga ni primitif. Tetapi perilaku dan omongan iraga ni jeg modern, kuwi Amerika satuang. Kemu sing taén. Brasil loh to ni. Padahal gagal. Ngunak soleh-soleh ni. Makanya niki mumpung niki hari raya luwih pisan nyambut Galungan Kuningan pang tetep iraga menang. Awalnya titiang mapinunas ring para yowana semeton sareng sami, jangan kita rubah tradisi-tradisi yang sudah ditanamkan dan diwariskan oleh leluhur kita. Terutama niki anggon petinget, terutama Galungan niki liusan berubah. Nak memenjor di penampané di hari Sabtu memenjor. Adi jani memenjor deh, maka mumpung libur. Nah, di Selasa, oh, Selasa masuk, Galungané aja ajuang kagak dong. Kenal lo tuh, odalan di sanggah ajuang tuh, malih libur. Nak suba gaé ngepinget, sekali kita merubah sebuah tradisi, maka selamanya tradisi akan tenggelam. Jaga becikang. Raga generasi muda niki aja onyang ngon pinget, maka tiang jumah ekstrim tiang. Nyén jenang jemang penjor sebelum penampan, tunang gitu. Ané bo pragat, jang dén penjoré di penampané tancep, karena pang sing iraga sekali melupakan tradisi, karena ada tradisi di India pidan upacara nekepin mén. Karena setiap upacara di India, miong makacakan tuh, pang sing mengganggu bandré tekepin méngé gitu. Makelo-makelo ilang méngé, paling alih méng kal tekepin, pada nekepin méng, pang sing nguyak banten. Makelo-makelo dadi upacara nekepin mén. Mulainan dadi nu, nyaman jangi Tompel nih. Ya wah, ngomong orang Tompel, beli, mangku gedé. Kayak jelek ontong mas ini jelek ontong mangku. Sing deci magening milik I Tompel, I Tompel lagi deh, I Mangku, I Mangku. Iya lagu deh, Pel, ada bang. Gondrong, apa kabar? Masih hidup? Macelep andus di bungut sini. Nyoman Tompéng. Nu to. Madeg konslet seken lampu. Eh, tukang sound jelék ci wéh. Lampu jelék. Jeneng ci ba jelék, selem, meraban. Bagus. Oh, untung mara ngerti ci dah itu. Bén bok ci matiang tunyel ja terkait itu. Nah, ci sing nawang kesaktian jang nén. Om Swastiastu, Bapak Ngurah. Yes, Wah, iya. Udah gondrong. Iya, ngurah ci. Jeneng ceritain belék kan ngurah ci. Sombong dia di lemah. Rah, rah ireng ada. Rah ireng, biar tain belék, biar rah ireng. Rah TB berarti. Apa kéné inggih? Rah TB. Hebat, bro. Jadi macam-macam dini persatuan luar biasa nih. Semampan, kengetan menjadi satu kesatuan nih mara dan persemetonan luar biasa. Itu sih. Tapi nyan wong nih semampan, kengetan, kapan? Yang kok sing nyak nyambung tuh. An-an tuh kengetan, sumampan, tabanan. Sing nang sumampan, kengetan, an, tabanan, an, batuyangan. Nah, sambung-sambung deh. Maka luar biasa dija ci ngalih bin penonton kéné. Kudang tiban ci ba sing ngayah dini ngap. Inget tiban ci pang kuda ci ngayah dini, dén ci baanga ténda sajabana penabuh ké maténdaan. Lima liak ibu jauhnya tau. Apik yang boy, penari DJ no, kasau ké bang. Edan bangga masih kasau no, eh. Kau maténda mau ngapot di bawah minanau. Bersyukur bang kasau. Inggih. Berarti kita posisi kita sama dengan Ida Betara. Bener gitu? Ida Betara medal kan sing maténda. Kasone. Uji kon makasau nya kaput nasi makasau. Mau ngerti apa uji nih? Kau ketuang-ketuang raga nih. Rajin begitu, apik-apik raga wae. Dija ngalih ténda pang kejokan sibak gitu. Kejok sibak nang belum. Yau. Sombong jadi penabuh. Yén jumah cang asal ada maténda nak mavaksin. Sing, ini sing mau vaksin, ini vaksin nih. Ini vaksin, nah ini Gajah Mada Gianyar, nah ini macam-macam, jadi Gajah Mada bau sujenan jadi. Udah di Gajah Mino. Bau sujenan. Mesti sujenan. Rok tuh. Tanggal pengijang nih hilang. Udah enggak. Jadi bau jero mangku juga udah. Ngalangi, repot né, Bang. Tolong, tolong, tolong. Jumah cang ada lah kéto. Bibi kéto, Bang, masih. Jumah cang kéto, Bang, ngigel. Kéto ngigel, kadén cang Gajah Mada, tantang jak ten belék. Jumah sing nawang, sing nawang ngigel, lajeng masih ngigel Jawa né, ya. Nong, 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 nong. Ning, nong, ning, ning. Apa dia? Oh, igel Jawa kéto. Iya, né Jawa. Oh, set. Oh, yén cang igel Jawa, cang sing kéto. Apa? Lima kena benci apa? Lajeng masih tentang kesenian. Makal dingin di gumi kéngan né adalah gumi yang seni, makal luar biasa. Dija ci buin ngalih pang maan jalan méngkol nyeréjéng brak sai ulung né. Di ci macam-macam gumi tenget né kudang brak nyungklék. Yén sing bes tenget dija ada punyan gedang mabuah nyuh. Iya. Amat tenget gumi né. Mula sing ngelah pri kegedangan nang gedang. Penghinaan terhadap nyuh né. Jero Mangku, begitu. Karena jika Jero Mangku melinggih dini berarti Jero Mangku merestui bahwa gedang itu mabuah nyuh. Bagaimana ini bisa selingkuh gedangnya sama nyuh? Berarti dia sudah mekilit mau gitu dia. Ah, nggak boleh ngomong gitu. Apa? Ini ngomong gitu, Deri. Ah, berdiri prit, prit, prit. Oh, apa sih? Hah? Tadi apa? Kurang aja gitu. Kurang aja juga. Yang mau kita jalan dalam belus. Itu nak lu, nak meluk itu, nak meluk agak lepas, gitu. Kali nak lu tuh nak berat, orang ji. Nyén né paling ten ci nepo yén nak wani ngencah, nganak encah, nak encah tuh nak luang, luang nak wani. Tuh, coba nyén tengah WC kéto coba nak lu bena ci nepo nak lu di muka WC ngigel ya, tuh nak nganak encah. Iya. Kenapa nak lu sing ngidang nganak encah? Tadi gitu. Karena sing ngelah keran. Pipané los, dol, dol. Iraga kan misi kan, dur. Ya nak lu dol, dol. Rasida bungut sini. Kaget, ci, ci. Aduh, kamu itu cang mau mengurangi ngomong-ngomong kéto. Apa né, Coro? Wah, né bu pengalaman cang iki. Igel di Karangasem. Iya kan? Beli macelep WC. Iya kan, ya? Itu bukan, ada WC ada telu. Kok bonyang. Laki perempuan, tepuk campur. Yang tutup, kosong mesti mau. Hah? Tapi belum celep, cang, kemudian ke tengah gitu. Tapi begitu memantra, cang berpikir, maru pesu, cang ternyata WC sulit dia. Si bos seram tadi. Si bos seram. Sing mara ulian WC sulinggih, angkala kéto makal dini ci harus menghargai kéngkén persatuan masyarakat ané madan medahan semampan, nggih. Semampan medahan apa medahan semampan? Medahan semampan. Angkala adané gumi medahan. Medah, medah. Han. Semampan. Makal itu lah. Itu sih. Berarti dua partai itu. Tinggal kan, pecalang hanya ngambil nak cenik jak dua. Khusus dini kan ada pecalang ngambil nak cenik. Nak ya kalau ngulungin nyuh. Nguntung gedén awak pak ebuk pak lantang ngambil nak cenik jak dua nih. Lanjutkan. Itu nak muani jadi nak wajib gumi mau bading ibu nih apa HP bapaknya ngajak panak. Tuh, buat tadi ban ngaé kan. Pedalem nak lo, nak lo tuh 9 bulan ngandung nih madan panak ci sing sayang kurang ah. Iya. Hei. Yang orang sing sayangnya. Dija nih ci sayang kurang ah. Incang kija-kija dah kita ngajak kurang. Maksudnya ngajak kurang kan? Kija-kija cang. Dunia ada pembukaan kene. PKB. Kesan kesenian. Mau ci? Ya center cang, cang sing milu kerenon. Dija ci. Udah kerenon balik jit. Ini balik jit nih. Mun jelema di muka liu tuh balik di belakang sing jit tuh tepuk tuh. Ya center jalan-jalan. Oh, di belakang sih? Gelut biasa. Di apa rame? Sayang juga. Sing. Cinta. Sing. Romantis. Sing. Tadi mau gelut? Itu lebang mah genep beli tuh. Cing, cing, lu timpal hantu, cing, lu. Numpuk dagang apa sate, Pak? Anjing cuma ngamah kali ya. Kituan si kurang sih, ah. Lajeng pengajian lo, nak lo tuh Déwa Ratu, si bone manting yo, ngepel yo, ngurus panak yo, nyakan yo, bang, mau belanja orang anjing. Nyén bang baju? Mesti sing baju belanja ukuran ci tau. Semeng-semengan wajib to. Semeng ini. Ada bangun to, Pak. Orang ngomong Pak kan, orang nak nagih pis, Pak. Nih, buka dompetnya. Wis. Mak puyung. Nih, buka dompetnya gitu. Sing, sing apa? Nah, nak kanggoang. Nih, pis 100, tiap pagi 100. 100? 105. Ukuran ci nagih pis. Ampura ngap nah. Biar cang jelema sing sanget ngelah. Kurenan cang biar ma-PHK ulian Covid nih, tapi sampai detik nih kurenan cang nu dua kali pis. Enggak bisnis. Sing. Ngaé usaha. Sing. Maksudnya? Dua kali pis. Gitu. Dija cang pis bakat. Penting kaleng sepel cang bakat, di kantong celana cang bakat, di lemari celem cang bakat. Dua kali pis. Sing dua kali pis ada. Enggak. To adané aktivis. Aktivis apa? Aktif ngalih pis. Kurenan ci SPG to. SPG itu apa? Selalu pati groksak. Tapi pedalem nak lu ngap, nak Déwa Ratu nih. Cara jani dengan ci. Nih to, nak lulu yén sing ada nak lulu ikan ngangun yadnya kéné. Yén sing ada nak lulu kada ci berangkat kan ci. Alah, setiap mayadnya udah, yé, mayadnya udah apa bangun yang pertama. Tapi ini udah bangun yang pertama ketika ada mau bangun dan yadnya udah wah, yé. Sing. Apa? Pura kaé. Ini pura. Apa ada tapi ini pura sing ada apa yadnya? Yé, di merajan kita. Maksudnya ada di merajan apa isinya? Apa isinya? Ini. Sombong ci, sing, ci dong ngedes cang sih. Sing ngedes. Cang lima Gianyar, ci lima Tabanan, apa tawang ci? Gianyar cang lagu ini apa tawang ci? Apa tawang cang? Apa tawang ci? Besik aja sing nawang. Apa? Sing nawang lah. Lajeng masih ngomong nih pura apa nih tawang ci? Pura dalam. Dalam, dalam. Dalam nih, mau pikir, anu nih, jalan sing dalam, anu. Dalam nih, pura dalam, makanya pura dalam, nyium nih pura dalam. Dalam nih, pada buku menyebutkan Wisnu. Gitu. Nama Siwa. Siwa ini pura dalam. Wah, ini. Siwa ini. Siwa. Di sini. Nah, kalau di pura dalam, nah, di tiap désa udah pura dalam, mana melihat adalah Siwa. Mun adi bi Rangda gén pesu sing Siwa pesu. Yé, karena, yé, berarti Rangda deh. Ya, karena Rangda itu adalah perwujudan dari sebuah keranggaan. Gitu. Itu ada sing dén cepuk cang, mudahan di dalam Betara Siwa mriki, kemudian sing Siwa pesu. Yé, itu Betara Siwa mriki itu di pura dalam. Ini tuh. Itu. Tepuk ci. Kok ci melengah ci itu, mana ci dadi mangku, dia sok sakti ci mesti nepuk Betara. Sing ada nang ngidang nepuk Betara, awak ci mesti ngomong. Ci dadi mangku kan? Enggak. Nepuk Betara? Sing. Gua dadi mangku. Jago sih mesti dia. Dia sing awak ngomong. Dia ci pesombong dari lemah, nah, dia sing nepuk Betara. Sing ada nang ngidang nepuk Betara. Busanané medal tuh apa? Barong. Apa orang ya prajuru? Inggih, dan tadi sami-sami Ida Betara. Ida Betara. Tepuk ci. Tapi ci sing nepuk Betara ci. Oh. Iraga pas otak linier berpikir bahwa Betara itu hal tidak tampak. Terus sing di Bali kekuasaan ada dua, ada Betara, ada Déwa. Betara Déwa. Betara, bet. Bet. Tersembunyi. Kekuatan yang tersembunyi dalam sebuah bentuk disebut dengan Betara. Betara. Déwa. Tip sinar. Apa yang menjadi manifestasi dalam perwujudan sinar suci beliau, itulah disebut dengan Déwa. Lén ya Déwa, Déwa Aji, Déwa Kompiang, lén tuh. Mara ci tepuk tangan ke nyaman ini, dia ci bangga. Ci dot ngetes kesaktian nih. Ci dot ngetes sedang agama, yo. Mari, dulu mangku. Saksiang, nih. Setelah yang satu ini. Kapan ngerokok? Jangan itu, nah. Apa hubung merokok jak nih? Ya, kurangi itu. Dia menghormati. Itu jangan, sudah tua. Dia menghormati sulinggih, makanya merokok. Iya gitu. Rokoknya Surya. Bungut sing ada hubung. Nah, kalau pelajaran masih tentang agama, Agama. Ini Calonarang, kemudian naik Calonarang. Apa ngawinan di badan nedon Ida Betara? Adi mesti nedon Ida Betara. Apa ngawinan nedon Betara? Karena konsepnya Betara ada, ya sing ada kujang nedonan. Sing ada unda. Ya buktinya sing ada Betara, telapak apa gula dari nedon ini kayaknya. Betara apa sing tuh? Betara. Makanya dia ngawak-ngawak ci ke pura. Tadi gitu. Tripi ci nas tirta di pura. Mak ci tirta, tirta itu Betara yang sing mula ada kawéntenan di pura itu, jangan mencoba untuk mengambil tirta itu karena itu merupakan hal yang sakral. Pang sing sampah dadi jelema mara mabrongkos, nah awak gitu nih jelema. Kadang ci Ya, kot tuh. Tirta udah kali di Sprite tuh. Eh, Tirta udah batu jayeh, Yan. Batu. Batu. Kemudian. Tirta, yéh. Oh iya, batu tau. Kemudian ke pura kali itu cuma aja selalu di gumlang. Maksudnya ngomong kan? Oh iya, batu, yéh aja. Misal ci bedanya apa? Yéh itu bisa diminum. Toya? Toya bersumber dari tempat yang suci. Ini yéh itu sebenarnya. Di keran nih. Oh iya, orang itu. Yéh. Men toya itu sebenarnya. Di beji, di bulakan, di sumur. Men tirta? Di pura yang sudah diproses dengan mantra dan banten disebut dengan tirta. Makanya ada tirta dewa, ada tirta weda. Ini tirta dewa? Tirta dewa bersumber dari tempat yang suci, beji itu tirta dewa, selalu ke sing perlu memantra di segara lunas satu, lunas itu demak kan tirta dewa tuh. Tirta dewa, tirta weda? Jadi tirta weda, air yang sudah bersih kita bawa ke pura, kita kasih mantra lunas itu, ring linggih Ida Betara, tapak linggih Ida Betara, wangsu paring Ida Betara, kerapakan taman, Betara cokor, metu saking purusa pedanan pakulun paduka Betara, majeng ring Sang Hyang Widi. Makudus bungut ci. Mara cang nengil kadi cicang dua. Mun cang matakon kén ci. Oke. Cang dua. Bungut. Ada cang dua. Nah, cang matakon kén ci. Mara cang belog kedék ini cang. Tentang agama apa takon ni cang? Agama Buddha. Agama Buddha takon. Agama Buddha Hindu ku bisa sing apal Buddha takon ci. Ci pas ruwet, anggal agama udah ruwet tengok. Jani cara jani raga mungkin hidup di Bali. Nggih. Raga di Bali cara munyin ci kamu ngomong ni madan tradisi, cén madan tradisi. Cén madan tradisi. Tradisi, tradisi. Tra. Tra, tra. Tra. Tradisi berasal dari kata trah. Trah. Trah artinya darah. Darah. Keturunan yang sudah kita wariskan secara turun-temurun itulah tradisi. Kita bukan bahasa baru. Mau bedik orangnya kok. Makanya keputusan Aji Saraswati mengatakan, "Ayo, wéda tan sidi pelani." Nah, tuh, Bu, apa arti itu? Tuh, bocah sengawang. Tuh, mau genep takon aja. Salah patuh. Pangenah kan, wah, kenapa sengawang? Yang penting jero mangku, sing ngaji, jero mangku murah irung. Isi kapok ya. Jangan diurak-urak itu. Gumi ya gerubuk. Ya kan? Gumi ya gerubuk. Ini orang gumi gerubuk. Mak hotel yuk. Di jauh. Di semua. Cang sing ngerti uli puan gitu. Sedang lu mau teh pesu ya. Gumi gerubuk. Sing nying orang pesu. Hah? Sing nying orang pesu. Saya ada, saya ada orang pesu. Mana di pesu jadi? Ini kan ada sok main lagu. Sang orto deh tentang agama, ci ngerti ci agama? Agama ortang ci. Hah? Ci lima setengah ci. Ada lengah. Agama ada ortang laksanin gitu buat kok. Iya, gua mesebang duak ci, jadi mesebang duak. Cang mesebang sing duak, cang mesebang sukir, gitu, cang orang. Cang sebang duak, kok ngapa sebang dia nggak sebang sih, lebihan sebang deh dia. Cina kéngkén pesu. Sing kéngkén, karena cang pesu, bo. Makanya cang ada dini, coba cang di tengah, sing mau pesu. Nyén ci orang pesu. Coba nyén cang orang pesu. Sing nawang. Ci sing nawang, cang ci matakon. Nyén ci ini pesu, cang takon ini. Nyén ci takon ini. Nyén ci takon ini. Kéngkén. Halus ngomong, ya ngajak jelema belog tuh sing perlu kenyat. Lu mau tahu apa dong? Dia pesu. Masa timpal lo dia takon ini pesu. Sabar. Ini maksudnya. Engkén. Yén ada timpal sedang ngorta tu gugul, ada telu sadi gugul di gumi besik, nak ngorta sadi gugul, dua nak ngajeng sadi gugul, nah, telu nak sirep sadi gugul. Nah. Tu cang sedang ngorta tu kemudian gugul. Cang ada sing gugul. Cang orang ci gumi gerubuk. Artinya ci tu bo menyela pembicaraan cang tu. Cang ada sing menyela. Orto jangan belum harus sabar. Tadi sing bang keras-keras gitu. Bungut sih dia dua. Baca. Engkén. Yén ci pesu tu. Benar. Atas dasar cang makaukan, mara ci pesu. Cang sing ada ibu ci, cang ci pesu. Engkén. Cang sing ada ibu ci, cang ci pesu. Ibu ci, cang. Cang wani ya, Bapak. Sing kéto maksudnya, cang sing ada mengeluhkan ci. Cang ngeluh ci, cang wani. Mengeluhkan. Bapak cang wani. Nah, cing, nah. Ci, wéh. Uluk, ci. Lihat, ci. Cing, uluk, ci. Oh, no. Ci, sini. Kajian masih lemong dia. Ini lah, nih. Kita si gumi apa ini, nih? Ini mana? Ini kayak apa, nih? Nah, sini. Penangkil ada, ini kan oleh ini. Nah. Hah? Mudahan. Mudahan. Itu semamban. Semamban. Niki ingatan, dua dulu. Ci tawang, ci dua dulu. Lapan, dua ada, ci. Semawang. Apa lah? Eh, bocok. Apa? Semawang itu. Hah? Bocok. Mawang. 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 Cang lah gumi, eh. Macam. Ni blot, blot. Ni daun apa ni? Mawang, kan? Apa? Samu. Blot, sigaran. Oh, blot, sigaran. Oh, sigaran. Blot, blot, biar mamal. Oh, mamal, eh? Oh, mamal, eh. Abian semal, gerih. Apa dia nak kunci? Oh, abian semal, eh? Oh, abian semal, eh, carik. Oke, biar pada wang cici, kita ada ciban cibi nih. Orang nama prabrisi, prabrisi, agama, agama, petang, cie. Jalan, nggih. Ijo ada agama jalan yang aspal, baru jalan. Sing, aspal mau jalan, benyah, yuk. Berarti, mayo. Jalan aspal, eh? Sing, jalan, sing aspal, eh? Inggih. Benyah. Eh, itu macam-macam di Tabanan, bus 85% jalan bumi aspal. Dan sudah 25%, eh? Apa? Bin. Bin 25%, eh? 85% sudah teraspal, bin 15% kan konden. Konden kan? Konden maspal. Berarti kan tuh punya. Sing gitu, Mas. Bang besaut. Omong lagi, oh iya benar. Duh, ortang, ortang sih benar. Nu matilah benin. Orang benar. Nuak, nuak, gitu. Sing nuak, nuak, kan realita dong. Oh iya benar. Iya mau punya aku bilang. Nah, oh ni. Bening lah, si Bes. Ini kan aku, ini cara. Sing karuan benyah tuh benin. Mana kan? Tuh nih benyah tuh amah, Mas. Di jauh. Tuh nangko tek-tek anggon lawan kan benyah tuh. Benyah. Kemudian sing benin sih nangko. Tuh sing. Tapi jangan gitu, yo udah gitu. Sing benyah, ada nih. Tuh lihat mau tek-tek sih, boleh. Nangko dilah-dilah yang tek-tek, iya. Sing boleh. Sing gua mau tek-tek tuh kengken ada nih. Ya, kelangko sih kenal. Sing cang matakon yén gua matektek nangko tuh kengken adéné. Yé, mat, pegat-pegat. Pegat-pegat tuh kengken adané. Pegat-pegat sing nyambung. Benar, oke nih, hidup masyarakat Bali benar. Makanya perlu sing alih Tirta Toya. Emang ki, emang ki Tirta. Apa? Tirta intis tamat, di mana dongos nih? Emang kagak, wiu, wiu, wiu. Eh, apa? Ojo. Apa? Tirta tuh ada di pura maksudnya. Hah? Tirta tuh ada di pura. Ini pura mangkut gitu maksudnya. Kebawakan Tirta maksudnya. Tergantung dia. Berarti ini menggantung Tirta. Boleh. Boleh. Karena bawa matur ya. Nah, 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 nah. Minjep, minjep ci mulih cang jeg ngandeng. Kalau ini malu beliang, beliang motor cang lengis minjep. Karena busan telah lengis. Eh? Kucing amat tuh yang lengis lah. Motor itu lah. Itu lah lengis. Di tangki ya. Sing maksudnya sing gitu, sing motor sih kan lah lengis nih. Oh. Oh iya di tangki maksudnya. Ijo mati nih. Itu boleh dong lengis lah. Sing, sih kan, atau apa sih kan nanan motor. Nah, uling ijo sih nanan motor, gitu maksudnya. Di samping. Yang cerita nanan uling belakang, mogok adanya, bro. Sing lewat. Engké motor mati. Mati, iya, mati. Di tunggu sengit lah. Di tunggu sengit lah. Di tangki ya. Berarti mencelat di motor ke tangki, baru mati kita. Sing cang oto jak nih. Cang oto jak. Cang oto aja, Ci. Adi iya, wis saut. Lebih setelah di tangki, tangki motor. Kan jelas motor di tangki. Motor. Jadi dia ada. Jadi mau, weh, yen motor tangki atau mati. Ya, motor tangki ada mati gitu. Oh, motor tangki ada mati. Nah, pengit kon motor tangki sih, mati lah dia. Saya pengit deh. Mati ngoyong ya. Sing di motor sih mati. Ih, celuluk. Apa celuluk? Si awas sih bunyi sih. Ampun lah, beli. Sing biasanya wis sedang motor tak pesu gitu celuluk. Sing mau lengah, dia sih ngomong motor tangki. Santai, ya, santai, ya, tempat aja, terus di Banjar, enggak. Terus pikir. Oke, wana alit-alit, terus rumahku jemput aja. Itu. Sakit kéné, sakit mati sama. Mas, kéné. Eh, igel manjing. Mana coba igel? Ini seken ada uling 2 bulan. Sekarang manjing tinggal, jenis, ya, ini pecalang. Jadi apa tuh mau minum tuh, Ci? Yé, apa tuh, Ci, minum dah arak, coy? Ah, apa arak lagi? Yé, nyem dodo lagi. Lengah, cepet serang, Ci. Montot katunget, yé, nyem. Itu madan air janji. Apa air janji? Aqua, Aqua gitu. Aqua gitu. Enggak lah, Bu. Nah, nah, nah. Apa raya, apa raya, itu suruh. Ah, titiang nunas ring Segegong Sancita Karma, Karma Pala. Awak, Ci. Segegong Sancita Karma Pala. Segegong napi wastana? Oh, Segegong urab-urab. Silih péléng. Eh. Silih péléng katoktok. Buat kain kumis sama kuris ban kején. Kain semengan mara bangun paling ngalih kumis bin tengo. Iya, mungkin. Segegong napi wastana? Urab-uraban. Segegong Semar Pegulingan Semakan. Tapi? Segegong Semar Pegulingan Semakan. Oh, menggabung urab-uraban. Semakan ada. Oh, niki antara semampan aja. Ingetan. Ada semakan. Hah? Segegong semakan. Semakan apa? Semakan ingetan. Berarti segegong sumekan gitu. Sumekan. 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 Ini adalah segegong sumekan. Sumampan ingetan. Sumekan, suruh mémé ke peken. Tiga. Ubah, ubah, ubah. Sumekan. Sumekan. Saking segegong sumekan. Ingetan. Sumampan ingetan. Kenapa ingetan? Karena sudah dari sumampan. Maksudnya? Kenapa dari sumampan? Karena keingetan. Keingetan dengan sumampan. Keingetan, keingetan. Keingetan, keingetan, makanya sumampan, keingetan, keingetan, sumampan, sumekan. Kenapa jadi sumekan? Karena serius, makanya sumekan. Nah, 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 nah. Nah, kamu aja, Ci, biar ceblok sengke. Yang nulis, ring kengil, Bu, dia. Ya, berapa? Mesti udah sih, kan berapa? Oh, iya, iya, Pak, saya nggak balik. Nggak balik. Aja, ya. Oh, enggak, mah, gini. Aja, aja, Pak. Kasih mobil tangki, Ci, ngamah dulu. Karena mobil tangki, motor, motor, dua, ya. Gue mau maju-maju. Pantat kan kereta, Ci. Nunggu si zaman Ci ini, Bu, Ci. Di sari alih, Ci, Bu, Ci. Aja. Lalak hati. Titiang nunas ring Segegong. Sumekan. Ada kamasan, ada kamasan. Ini masak. Ada bisa naik tongos ares. Ini banci, cuma sing nawang apa, lajin mah. Siap. Sabar ya, sabar ya. Ini. Nah, nah. Titiang nunas ring Segegong Sumekan. Udah gantung diri, Bu, udah gantung diri. Apa masalah? Nang gelut. Eh, kenapa tuh gelut karena ditungkep pangan dingin tuh. Apa kene gisiang? Ngono iku keren bapak. Ci mula otak ci. Ci, ini otak ci jorok apa maksudnya bapak mune geden? Kenapa hubungan bapak aja besi? Ini orang ada hubungan apa? Sing munyi nek kan ibu ngisi ya. Kosongnya itu mau munyi besi ya. Enggak. Ijo tuh munyi besi, oh, ding, ding, gitu. Oh, kacau sih, tadi bisa kayak mana? Besi kok kamu? Awan, cing. Ring Segegong. Yang mas ring Segegong Sumekan beli ring Semuka. Yolas, de beli merka. Angsing beli suka. Silakan untuk memulai prosesi noktok gamelan. Berpukul debat, jeng, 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 jeng. Oh. Oh. Hidup bang lampu bangun aja nang berapa tuh? Udah masalah lampu ini. Si tukang sound irit nih, Ci. Tiga, tiga. Bang, ada Bang Sugih. Inggih, suksma majeng ring Sekaa Sumeken atas pimpinan Bapak Bagio. Pidan ten ci mabalih film Iska, Iska Ateng, ten ci mabalih film Iska Ateng. Sing ten. TV sing lah. Asalé. Coba sih, kan? Eh, kan ini kan. Mana nggak kita gini betul sih. Iya. Kan buahnya sana gini segini kan. Iya. Di Kemenung gini segini. Ini Mas Bagio. Oh, Mas Subagio. Oh, Bagio. Bagio tuh. Ada yang mau di pura tuh. Ah, terus sih Bagio Pulau Kerti dah ada. Bagio ada lagi. Apa? Sudibyo lah dia. Oh. Oh, bendésa ini. Iya, Cen. Sudibyo. Sudibyo. Jero bendésa Pak Sudibyo. Oh. Ayah, Mas Agi. Sila ya, saya oke, oke. Komen, kone lapangan lima saja nih. Si lapangan. Iya, kene kalau ada cara lapangan kita masuk sana. Ini nak mula seken-seken ngai panggung terus serius ngai kalangan langsung. Oh. Udah misi lampu langit. Oh. Tawang ada ego dah. Apa? Halo, halo. Tes. Pusingnya. Cing, cang, cang munyi kita. Modelnya. Halo, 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 halo. Ah, dari ego, DJ. Tes. Tes, tes, tes. Satu. Du, du. Dua. Wa, wa. 1000. Bu, bu. Dua kali. Li, cicing, cicing kan dua kali orang, eh. Oh, apa kabar? Bar, bar. Apakah sudah nyampe? Eh, eh, cicing! Li, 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 li. Adik-adik. Apakah masih kuat begadang? Hah? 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 Tidak mengantuk? Tuh. Ah! Lén, lén. Ayo berangkat. Ah, ah. Pada kalah. Lah, lah. Lengkap beli beto lah. Kau kemuji mau. Iya, Jo. Si jodoh. Kita baca itu aja. Adik-adik. Adik-adik. Jangan terlalu begadang. Nah, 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 nah. Besok kamu mengantuk. Ngantuk. Duh, duh, cicing. Yo, cicing. Iya, jorok tuh. Ci otak ci mula jorok. Angkal pelajir, cicing nawang. Ci juga melengah ya, ci dua. Kita jangan duit, ci. Enggak. Bumi gerubuk. Kulit ci baru besuk. Apa dong? Sing nak uyut biasa. pesuh. Gumi grubug. Ada jago dini di Kediri. Ada di Kediri ngiring minakadi sapamargan Ida Sang Prabu Jaya Baya. Jaya Baya. Dini.